Tabi bala mayuh sereta selamat kitai betemu baru ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu. Ke sekali tu kitai nyau datai ba tusun ti ke 27. Nyadi ba tusun ti ke 26 nyin tadi kita udah mendingka cherita tu dilengka kitai ba senentang bulit. Ke nerantang ketawa. Kebuah nerantang ketawa nya ngambi ke semua sida serumah iya ke udah ngerari kediri ke tanah kian ke ketegal ke bisi munsuh ko aki guang tauka bantan tu. Pulai pulai ke rumah ke lebuh sida ninga tawa en tadi. Nya alai bala sida bantan tauka aki guang ke ngulu ke sida serumah rari ke munsuh ku jaku iya. Bisi mendingan tawa nya tadi tang men sida ke laki sama madah kediri nya enda berani ngabas utai ke rumah ti. Ninga semua sida ke laki tadi sama madah kediri bela enggai magang. Dia diulas lalu ngeransi iya. Iya nya pedis endar ati iya ngagai sida ke lelaki dia. Nya alai meda sida ke lelaki tu tadi takut magang enggai ngabas tawa ke munyi ba rumah sida nya tadi. Dia diulas tu tadi tak japai iya duku penebas. Uma sia pemanjai ku jerita kitai sama nemu duku penebas kena ra bumai kelia deh. Dia ulas lalu mansang kediri ngagai rumah sida iya di seberai sungai da din. Lebuh ulas tu tadi nyungah ba pala tangga dia iya peda ke bulit benung tenjit tenjit malu tawa nya tadi. Terubah bulit tu enda meda iya laban ketemu malu tawa nya deh. Engka nya melakang meh nya mega kini nya dini ka meda ulas tu ke datai niki tangga nya deh. Nyau kepuas iya ke nerentang tawa nya tadi dia bulit lalu malik ngagai pala tangga. Peda iya tau ulas bejalai mansang ngagai iya megai dukup debas. Au nya alai tepeda ku ulas tadi bulit lalu ngetu lalu ngengkah ketawa nya ari bau iya ke sandik iya tadi dah engkah ba ruai dia. Ndai enda madi nya deh bangkam ni orang bukai dah. Pia ku tudah bulit tu nanya ulas. Iya teleba agi deka ngau ke sida iya indai bengkam. Udah nya baru ulas tu madah ke endur sida serumah iya ke belalai dalam babas enda jauh ari jalai umai sida di seberai sungai din. Ooh ti pia awak kerandau tua pandai indai bengkam. Nuan pulai baru ngagai kitai serumah. Iya ke udah rari belalai nya tadi asuh pulai ke rumah kitu magang sida iya. Laban bala kami tu lama udah nganti deka niki. Ti kita lalu enda pulai nadai orang nyambut utai ke ulih kami tu. Pia deka bulit madah ke ulas. Au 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 muai ku tudah ulas. Ni apai bangkam bisi utai disambut aku gawai. Pia ko tudah tuai nanya bulit sambil malik ke belakang laban iya ke sigi udah mupuk bejalai tadi ne. Bisi bisi anang irau dik. Sedia mede lagi nyambut utai ke ulih iya. Padah ke magang kitai serumah. Semua kami sama bela bisi utai dibai magang. Nya alai kita enda tau enda pulai, pulai nyampat ke badu tangguh agi kita. Pia ku Bulit nyaut ulas. Ninga nya tadi, dia tudah ulas pemadu iya gaga ati ninga laki iya bisi bulih pala. Tang berapa igi bedau temu ai. Pia mega semua sida serumah ke ngayau lebuh nya sama bela bisi utai dibai magang. Nama deh nya buga guai meh tudah indai bangkam tau ke ulas ne tadi bejalai nuju penaik sida iya. Datai ba perau lalu nepan lalu enda betangguh agi lalu bekayuh ngelayang ke seberai. Agi jauh deh indai bangkam tu tadi ari bala sida bantan ke nganti dia iya lalu rerauh ngangau ke sida. Pulai kitai pulai, pulai ke rumah magang diatu. Orang ke kayau nya udah datai nganti kitai. Pia ko iya nya tadi. Nyadi bulit ke mangkung tawak dinga kita nya ngasuh kitai pulai nya. Pia ko tudah ulas nyau sesengah laban ne agi lelak bejalai ne berumban rumban. Udah ninga nya tadi dia sida perlu madah ke sida ke seberai sungai sepiak nyin ke laban sida nyukai ba siti tempat aja aja da sama pulai magang. Enda lama da nya tadi semua sida iya lalu datai dia begempuru dia. Nya baru indai bangkam ke benama Ulas nya lalu madah ke sida iya sida serumah eh ke ngayau udah datai lalu semina nganti sida iya aja ba jalai penai mua ari ulu. Nama deh nyau biri riet baru ga sida sebuat tadi mulai kediri magang pulai ke rumah ke. Ari dalam babas ke endur sida iya belalai nya tadi. Au sereta datai da rumah sida perlu sama napat ke bilik diri udah nya. Mua empelua semua di tukang ke magang tikai pa lalu danjau da ruai semua sida ke indu indu tadi lalu kiruh meh nyendia kediri deka nyambut pala ke ulih laki tauka menyadi sida ke baru pulai ngayau. Sida iya sama ngerumban bepasuk ke ngepan. Bala pengayau kena udah lama betatam da tanah pan udah nyu nemu ga sida serumah nya sama udah mulai kediri magang. Sida iya pun lalu mansang ga bejalai semak sesemak ngagai tengah laman datai dia engka lalu ngulu ka semua sida iya mayung mangka ke rumah. Nya memunyi panjung sida iya nyuna nemu agi pak penginggar iya. Sida ke indu ke rumah lalu bejalai betusun tusun mansang ngagai pala tangga lalu sedia ba pala tangga nya tadi enggau pua kumbu dikena sida iya nyambut antu pala. Ingka meh ngenulu ka sida serumah iya niki ari semua sida ke ngayau nya lebih 40 iku. Semina tudah merajan ke nadai mai pala. Iya tu tadi uhh munyi ko cherita kitai ba pun deh. Ukai enda bulih iya. Bulih iya pala enti iya nya sigi deka mumpung. Tang iya enggai laban iya enda nyamai ati bedengah diri semenua sidi uhh diri sebala deh. Diri serumah. Mayuh ari pala ke ulih sidi engka nya endang kaban belayan iya. Bala petunggal iya. Semina ke ukai menyadi iya. Tang kati ku enggau udah adat kayau sapa lah mati meh. Au kitai nya tadi kedengah orang. Nya alai lebuh sida ke niki nya tadi tudah merajan dudi endar bejalai ba belakang orang. Iya endang enggau naka ulih ngaga mua diri empu tu tampak gaga baka selama taja pen dalam ati iya sigi sinu ngenang bala iya ke udah ke dengah bala Iban ke diulu kingka. Nya alai nyau pulai ngagai sida ke niki nya tadi. Pala ke ulih lalu disangkah sida ke indu nengah ruai. Udah disangkah nengah ruai dia pala nya lalu dibai sereta ditugung ke ba aaa ruai engka enggau surang. Peda kenu nyampau diri ka pemayuh pala iya ke ulih sida laban ne tiap iku sida ke bulih nya tadi enda kurang ari dua igi siku. Iya ke pemadu mayuh nya engka empu meh bulih lima igi. Surang bulih empat lalu sida bukai baka sida bulit, sida selanjat bisi nya tiga bisi nya dua meh sekeda nya tadi. Tang utai ke nyelai pasal pala ke ulih sida nya deh. Pala nya udah rangkai. Baka ke udah disalai. Nadai bebau but. Kitai nama nama nya sama nemu deh pengelama sida ke ba rantu jalai nya nyengkaum ke dibai uhh Bujang Ilau tu nemuai ngagai menua iya ka bisi seminggu. Ti nitih ke iya tak benung jai meh nya, benung bau, benung but meh nya tadi. Enti nunda ke iya pala nya. Iya nyau ngelama nya nya. Tang deh semua pala ka ulih sida nya udah rangkai magang. Nya alai sida iya irau endar ati meda utai nya bansa nya. Tang sida iya endang belaba ke utai ke nyelai nya endang dikereja Bujang Ilau magang. Ukai da lebuh sida ke diau deh. Ba menua Raja Empeliau suba, semua beruta tauka ma sida iya ke ngema dikena ngema pala ne tadi semua nya disimpan ditugong ke Bujang Ilau eee nama nya Bujang Ilau nya ba siti endur magang. Lebuh sida nya mulai ke iri angkat ari menua Bujang Ilau dia sida iya ngasai ke beruta tauka ma ke dema sida nya tadi tak berasai lempung. Tang sida iya enda ibuh ke nya. Nya alai berengkah ari sehari nya, dia sida perlu kiruh nyendiaka gawai enchabuh arung. Nyadi lebuh ke gawai nya sida iya nadai madah ke orang rumah bukai laban orang ke semak enggau sida iya baka sida bar, sida neging, sida jimbau. Sama tentu bela kiruh magang ngadu ke gawai sida iya empu mega. Pia mega utai nya sigi udah dijaku ke sida iya lebuh sida iya ke aaa bemalam ba langkau umai surang malam dulu agi hari nya. Semua sida tuai-tuai setuju enda ibuh bepadah lebuh gawai enchabuh arung nya tadi laban sama bisi ngereja gawai nya magang. Semadi bisi gawai bukai nangkan ke nya ila. Nya baru sida enda tau enda bekangau bepadah ke pangan diri ke nya ku semaya sida iya lebuh sida ke bemalam ba rumah surang nya tadi. Jalai ku cherita. Semua sida empat buah rumah nya tadi sama ngati kediri lebuh ke nyambut pala ke ulih sida ngayau nya tadi. Sida seorang serumah dua malam tiga hari sida iya rami. Rindu gaga meda diri ke udah mujur sida nya bulih pala lebuh ke ngayau nya tadi. Nya alai nyau pulai ngagai tudah merajan kitai deh. Laban dia kendang bebendar ninggalka menua asal iya enggau ati ke chukup meh iya nya tadi au mutus netak kaul iya enggau sida serumah sida menyadi kaban belayan iya nya tadi. Ngelengka ke bansa enggau pengidup iya da menua Kantu dedin. Dia kira setaun udah nya tadi begulai enggau Ingka dia Merajan lalu jadi enggau petunggal surang iya ke udah parai laki tinggang kayu kira bisi setaun ke udah. Indu nya enda agi biak baru beranak siku. Nya mah pengujung cherita tudah Merajan tu, ku jerita orang ke empu uhh jerita Empulu tu dah. Entah nama cherita iya udah nya nadai mega orang nusi. Nyadi kitai tu tadi agi nikal ngagai cherita tu ke pun baru. Lalu ngenang sida neging enggau nibung iya ke mulai kediri mega ngagai menua sida iya empu. Au bala sida jimbau meh nya sama bela pulai ngagai rumah menua sida iya empu. Takah rumah surang enggau sida neging ka bisi iya pejalai ke meniga jam ti baka kitai nyengena jam diatu dah. Ti enda berumban nya. Jalai endang meruan laban sida ke selalu ngundang pangan diri lebuh maya bisi pengawa. Jalai udah sida ke beserara pagi nya tadi enggau bala sida engka, sida sebuat lalu nuju jalai besai ke selalu ditengah sida iya ngelama tu. Sida iya datai semak rumah sida iya din urung iya baru ngalih hari. Nyadi tudah nibung laban ke nadai bilik ba rumah panjai din neh enda ke sida mepai sida sebilik ari nya ngerari kediri enda dasuh orang begulai enggau rumah panjai ketegal apai enggau indai ke jali jadi salah ku jaku nya tadi. Nyadi nya alai udah nya tadi ku jerita jalai ke rumah panjai nya endang sigi meruan lebuh maya bisi pengawa sigi selalu da tengah. Nya alai udah sida ke beserara pagi nya tadi enggau bala sida engka sida sebuat lalu nuju jalai besai ke selalu ditengah sida selama tu. Nyadi nyau ngenang nya tadi tudah nibung laban ke nadai bilik agi da munyi ku aku ba pun tadi ba rumah panjai. Enda lalu enggau sida neging ngagai rumah panjai. Kebuah sida ke nadai bilik nya meh tiga lapai enggau indai ke jadi mali. Deburu orang sida nya tadi, deburu sida serumah. Enda dasuh diau begulai enggau sida ba rumah panjai. Enggai ke rumah angan, enggai ke menua ke udi pia meh nya tadi. Nya alai enti kitai agi ingat ke cherita tu ba pun suba dah. Tuba seduai lunggak sigi udah besumpah enda mulai ke diri ke rumah agi udah ke diburu sida serumah. Tang taja pia tudah negia empu ke nyadi tuai endang nadai jaku iya. Iya enda berani ngelaban jaku sida serumah laban mayuh agi. Orang ke muru lunggak seduai tuba nya tadi ari orang ke enda muru seduai iya. Orang ke muru mayuh agi baka nya ku nya. Iya kena munyi nadai bejaku nya. Ti dibandingka enggau orang ke muru nya semina mimit aja nya alai neging tu takut ngelaban sida ke muru nya tadi. Lebuh sida ke ngetu ba rantu jalai pulai nya tadi dia tegi nama tu neging tu bisi berandau enggau nibung ti nituh uhh nitih ka penemu aku dom. Sama pulai ke rumah panjai kitai kin meh kitai ngintu utai ke ulih kitai tu. Nadai endur nuan salah alai sepi aku dah pulai ke rumah. Laban bilik ini enggau bilik aki nya tadi ari sepik-sepik nya sama bedau magang nya tu. Pia ku tudah neging bejaku enggau nibu. Pia meh ku dih aya. Tang kati ku orang bukai ku udah nyumpah apai enggau indai aku ne enggau aku empu tu diatu. Nyu datai ba tubuh aku. Malu ga asai ati tu. Laban udah nemu cherita nya ari padah apai seduai indai. Reti nya aku tu anak ulih orang ari pengawa apai enggau indai aku ke jadi mali meh aku tu. Pia aku tudah nibung nyaut deging nya tadi. Neging lama enda munyi ninga jaku nibung nya tadi. Iya ke bendar neging tu amat sayau ke nibung laban iya udah meda pemerani nibung lebuh sida ke belaban enggau munsuh. Dengah iya deh mayuh ari dengah sida serumah ke bukai. Nyengkaum pala aguk seduai ajin ke ulih iya dulu nibung bulih enam igi pala. Nyadi sida ke bukai bisi nya sigi, dua igi, tiga igi. Indah ngi empu ne semina tiga igi aja. Tunggal ngiring ke benama Labuk. Sama ga bulih tiga. Nya alai taja pan Neging tu bendar amat ngumbuk nibung sama enggau sida iya pulai ke rumah ngagai rumah panjai sida iya dedin tang nibung sigi madah kediri bedau ka. Pia ku iya. Ukai tak nyengalang enggai. Au dudi hari ke ila lusa enda meh nemu. Pia deh ku saut nibung tu ni nemu engka tandu Petara ngasuh pulai. Kin ga kami pia ku iya. Dinga saut nibung nya tadi bisi lantang mimit ga ati neging. Nyadi tudah labuk pen sama mega bisi ngumbuk nibung tu sama mai pala ke ulih iya nya dibai pulai ke rumah. Pulai aku enggau kita nadai beguna aya. Natai aku din agi. Sapa ke nyambut pala ke ulih aku deh. Dini aku engkah nya deh. Ku tudah nibung nyaut aya iya labuk. Ninga jaku nibung munyi nya tadi dia labuk alu tuchum merening ngagai neging. Entah enda nemu meh kitai weh. Sekali ke neging tu nemu nama kebuah labuk enta tuchum merening agi iya. Kita ulih nyagam dalam ati kita din. Nama kebuah labuk tu tak tuchum-tuchum berening ngagai tunggal iya neging nya tadi. Enti te pasal orang ke nyambut utai ke ulih di nya dum. Enda pedis ngiga nya dum. Te pemilih nuan indu kami serumah din. Aku nemu meh nunjuk ke nuan asal meh nuan nya ka enggau kami serah ngagai aku dom pia ku labuk tu majak agi ngansak nibung tu tadi sama pulai enggau sida ngagai rumah panjai mai pala enam igi ke ulih iya nya tadi. Taja pan pia nibung sigi minta ampun madah kediri. Ukai enggai ku iya tang engka bedau maya iya. Betul ga saut nibung tu nih. Ne pia ku dinga kita. Nibuh meh aku enggau kita pulai ke rumah diatu aya. Aku ga sigi orang kediri pendiau. Kediri ga aku nyambut iya enggai aku. Baik aku bisi indai nyambut. Laban menyadi aku ke empai datai. Ka penda indai aku menyambut utai ke dibai aku tu. Pia ku tudah nibung bejaku madah ke neging seduai labuk. Ninga jaku nibung munyi nya nyun ari jaku ke tudah neging seduai labuk nya tadi. Nadai ku enggau ga dum ti nuan nya bedau bisi ati ka mulai kediri enggau kami ngagai rumah panjai da baruh din. Maya nuan nya tadi nyau bisi senang ila nemuai ga ngagai kami anak kapa beduli ke jaku orang ke udah disebut sida iya nya. Pelaba aku diatu nadai sida iya berani nyebut jaku nya agi. Kada enda nyungkur kediri sida iya ba kaki di deh. Nyema nuan tak datai niki ba rumah din. Pia ku Labuk. Eh. Kamba bangat ngenang nya agi aya. Aku. Ukai nama ga bangat enda nyamai ati. Laban enti utai ke ditusi apai enggau indai nya amat sigi pengambis iya pemalu meh kenuai menyadi. Ngagai seduai pia ga seduai enggau kita ke bukai ke nadai jaku jai enggau apai seduai indai suba tau meh nemuai ngagai kami sebilik ba langkau. Kami din. Taja pan pendiau kami tak semina diau ba langkau umai nyau lebih 20 taun tu ke udah. Pia ku tudah nibung, Eii nama kebuah enda dom. Tu udah pengawa tu ila engka bisi ga ku rembus ngagai kita nyau lengau ga deka berandau enggau. Bakih aku nya. Enggau apai di nya. Pia ku Labuk. Oh nya umas pengelama sida ke ngetu dia tadi. Sida iya pan lalu majak ka pejalai diri nuju rumah panjai. Datai ba simpang ngagai langkau sida nibung dia nibung pa lalu beserara enggau aya iya Labuk enggau tuai rumah Neging nya tadi. Iya lalu betabi enggau seduai nya sinu ga ati sida iya beserara enggau iya. Taja pan sida serumah enda anak kala meda iya ngelama tu, sida iya udah nemu nibung nya endang sigi lebih ari sida iya ba sebarang pengawa. Lebuh ke ngayau nya bisi ke melima iku sida serumah. Ka serebak enggau iya umur. Sida iya sama ngaku diri sigi enda telaban ke nibung laban ke udah meda jamah iya sereta enggau utai ke ulih iya lebuh sida ke ngayau nya tadi. Nya alai beserara meh sida dia enggau pangan diri bala sang deging lalu majak ke pejalai sida ngagai rumah panjai kira sida nya tadi kira bisi uhh bisi pejalai sekali ngetu meh ku cherita ari endur sida ke berandau nya tadi. Nyadi tudah nibung lalu mupuk mega iya bejalai mansang ngagai langkau umai sida iya. Umas iya pengelama udah nya nibung palu datai ba pulau ke ari atas langkau sida iya. Dia meh. Bujang Ilau enggau bala iya ke selalu bejelangkit suba deh. Ba pun cherita tu. Ngujung ke iya lalu merani kediri niki ngagai tanju rumah sida tuba. Datai ba pulau nya tadi dinga tak sunyi munyi langkau sida iya. Nadai munyi bisi orang. Nibung lalu ngetu sambil merening utai ngagai langkau sida iya ke ulih peda ari endur iya ke bediri nya tadi. Tanju langkau endang ulih peda tang pintu mua langkau enda ulih laban lindung tebelayar langkau nya tadi. Iya enda nemu sekali ke apai seduai indai iya bisi dalam langkau nya tauka nadai. Manuk bisi ke peda iya beserayap sebelah tanah nya tadi. Au bekair ke utai ke dempa ba tisi langkau nya tadi. Kada apai seruai indai bisi dia kini. Nama langkau nya tau sunyi. Pia ku nibung tu bejaku kediri. Kati ku aku tu. Ti te datai diri pulai ngembuah pulai begiga nyamai meh. Tak tumbuh niki lebuh megau seduai iya tu mai pala tu. Kada ne mali ke ne enti aku te tumbuh niki lalu pala tu enda disambut indai. Pia ku ati tudah nibung tu. Nibung laban ke baru ngangkat kediri bujang deh. Baru sekali udah enggau orang ngayau tang meh lalu bulih pala. Enda nemu nama pasal adat orang niki ke antu pala ti nyau datai da rumah. Amat munyi ku iya ga. Enti te mai buah mai jelu nyamai meh. Te tumbuh niki nadai mayuh macham utai da kerja. Nya tak pala munsuh ke da bai iya. Nya pan ukai nya sigi dua nya. Nya alai iya enggai nyadi enda disambut lalu dipejaku ka. Tu utai ke kenusah ka tudah nibung tadi ati iya nya enda nemu keni ku iya nya mutar ke nya. Uji enti aku terlalu nitih ke sida iya neging enggau labuk pulai ke rumah tadi. Enda ke nyamai. Tentu bisi orang nyambut pala tu ke aku. Pia ku runding nibung ai. Nyau kepuas iya ke bediri da degi ngema berutak iya. ke bisi pala enam igi dalam din tadi. Diba dia di nibung tu lalu ngengkah ke beruta tauka ma iya nya ba tanah. Iya lalu mansang belubah lubah ngagai semak langkau laban deka nentuka sekali ke pintu mua langkau nya udah betambit tauka enda. Ukui sida ke benama pulau nadai ga ayan da peda iya ba tanju dia. Ti udok nya bisi ayan dia tentu nya lalu gaga ke iya pelaba ku lalu terjun tanah kian nya. Tang nya nadai ayan dia pulau. Selama tu enti iya nya tadi enda bejalai ke tanah pulau tu selalu gali ba tanju dia iya ba utai ke lindung. Jalai nibung perlu bejalai belubah lubah sambil mata iya gegining merening utai kiba kanan. Engka tak bisi tepeda ke apai tauka indai iya sebelah nya dia. Ya. Kini kini aku pan alit mega ati aku nepia ku sekeda kita nya tadi. Ninga jerita tu. Apai iya nadai dia. Indai iya nadai mun. Pulau lebih agi udok sida nya pan nadai mega memunyi. Nadai nyala iya. Au jalai anang enda ninga ka tusun ti ke 28 kita au kitai ka nemu aku empu ka menemu kini ka penunga lunggak seduai tuba tu tadi apai enggau indai nibung deh. Angkat tu dulu kitai. Bye bye.